Mba'épa la hína. Hijo, mala ka'y la. Frío. So'o ha ndoke'ára. Ko'ẽrõ. Día del niño, Nde okĩmba la ñane animalkuéra. Okĩmba. Mba'eichakue okĩmba hína. En pi pi pipo. Pero oĩha jey. Ay, hola, hola. Ya, ya, ya. 163 personas. 235 ajavy. Errevoimína. Ya, no, mañana. 350, 422. Le le juky. Batea ve. Se va juky batea ve. Teniente batea. Batea ve vavy. Batea. Batea. Mba'e niko la batea. Batea he. Ha batea ngo batea ha. Animal umía. Iseñal mira. Iseñal. Que alguien me cargado ese. Iseñal vai la comentario. Oh, ese que comentario no es. No, anda ese tiburón. ¿Cómo es la gente? 993. Una misma. No. 1068. Ah, ko'ág̃a nde Carolina González ohecha ha Silvia Ábalos he'i mba'e ñepeina he'i jaka Kiko he'i saludo café. Kiko ilénte ha'e. Ay, el Chavo ohecha he'i el Chavo Chilindrina he'i. Mba'e? Juan Bautista he'i excelente. Don, Ra Don Ramón, profesor Girafales. Lili Dure he'i hola Lizzy. Bolsonaro ohecha hína. Eh? Bolsonaro he'i. Jair. Jai. Jaipa. Santi Peña ohecha hína. Santi Peña en vivo he'i. Santi Peña he'i. Marcela Gómez. Lisa Abogado he'i. Ña, mande estaba jehecha nde mbovypa hína. Eh. 100.000. Nunca. Ñande ndojevýrõ. Eh? Nahániri, 100.000 estaba echáne. Mburu, mburu ifamoso que. No, no, ña, ña, no, ña, eh, ko, ko, ña, ko, ña, ko, ña, eh, recompensa ahí. Mba'e reguái? Ya el niño se yo tagi sabana aquí. Máva ogana? Che anavaikue. Nde sýpe apurahéita hína ko tía japurahéita. ¿Cómo? Crédito. Pues, no, acá, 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 hata ñande ñande que yo pues. Oru ñande. O a veces ko hína ni. De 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 mañana. De de piano, ¿qué? Después ya. No ndaru. Ah, ah, ya ogueháma che hikuái camioneta. Ah, cuando pues ya de equipo. Hata de equipo. Equipo de ñande ya donde se la. Oru ñande. Equipo, equipo camioneta completa. He'íngo he'i Fabio he'i ha upéi Jaka mba'e la porte he'i Fabio Vera, Romy Sanabria, Eduardo Rivero ha upéi mba'e la porte he'i. Ha upéi katu. Ha upéi katu. Ndéiko epu'ã amoite mba'e Germancito. Ha? Epu'ã amo mba'e. Epu'ã amoite mba'e nde. No. Mba'e mba'e? Oimína hína la kavara'ikuéra. Péa la hechakaséva peẽme. Okarúngango la gansokuéra hína. Oimína. Karu la ganso. Teniente Batea. ¡Ay! En mi barquilla ahí estaré, no temeré, Señor. Se ahora, se se siete la hora. No, ko'ẽtei hora teionte. Ko'ẽtei hora hag̃ua. Apilándose la león. Ne mañambaina. Ko che aipota ko'ẽtei hora porque mil cosas ngo erekuaa. Laura, saludo desde Argentina y Laura Gómez. Vos sos de Villarrica, Yaca, he'i. Pero cuando un pueblo canta, 7 días, 7 sábados, 7 razones para venir a tu. Cuando un pueblo trabaja, Dios lo respeta, pero cuando un pueblo Power off. Ha jaháta, jaháta ramo. Para la foto, ¿viste? No, hasta ya ya cagante, ha bien, hagan mierda ya. Ya voy a ir. No, pero venga ya ya puede yo. Haga hasta na ya hamba foto. Ora ha jey la irradio. Ehóta carajo. Nde ha ñande ovecha ikuéra la nahasẽvéi. El niño mimado de Paraguay. Oguapy vate ave. Opa mi batería. Opa, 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 opa. Llevo lo sabe. Oguai. Che Okarapãi. andevita de turukaria 14 Germancito he'i María León Germancito he'i ha iporã anga ha Exarga. Voy a. 1500. 1500. 1500 apenas. Página apenas. Sí. Es más, página más ya del mundo. Duro página. Duro página ya guamina 100.000 lego. Más para estaba ya esa. Mamá, No 100.000, debe de pillar, ah, 100.000 lo ya está. Por ejemplo, ya están 5, ya están 6, ah, no sé, pesa Pues no sé. Bueno, mi, ¿eh? Bueno, mi vida confía en ti. Está el pan, el pan que vive. La agua busei. Mo achegar uma. Nani, pe rayo ahí. Mi vida. Mi vida está en el Ui, te sale que me ma na. Ui, te te rayo y. Sí. Te hablo tuyo, me. Sí. Hoy Pero con sin radio. Vamos a la barra, Cristo. Mi vida está confiada en Dios. Mi vida está confiada en Cristo. Mi vida está confiada en Él. No temeré, Señor, ni en las pruebas y luchas, porque has prometido, Señor, siempre estar conmigo. Mi vida está confiada en Dios. Mi vida está confiada en Cristo. Mi vida está confiada en Él. No temeré, Señor, ni en las pruebas y luchas, porque has prometido, Señor, siempre estar conmigo. Vamos a cantar a Cristo. Aunque vengan tormentas y luchas, en mi barca ahí está Él. Aunque vengan tormentas contrarias, en mi barquilla ahí está Él. No temeré, porque siempre estás conmigo. Y al instante la tempestad pasa porque Él es mi amigo. Aunque vengan tormentas y luchas, en mi barca ahí está Él. Aunque vengan tormentas contrarias, en mi barquilla ahí está Él. No temeré, porque siempre estás conmigo. Y al instante la tempestad pasa porque Él es mi amigo. Y se llama Jesús, el amigo que nunca falla. Se llama Cristo Jesús de Nazaret. Ha enterovete ape ñaikotevẽ ajépa. ¿Quién necesita de Jesús en esta transmisión? Mi vida está confiada en Dios. Mi vida está confiada en Cristo. Mi vida está confiada en Él. No temeré, Señor, ni en las pruebas y luchas, porque has prometido, Señor, siempre estar conmigo. Aunque vengan tormentas y luchas, en mi barca ahí está Él. Aunque vengan tormentas contrarias, en mi barquilla ahí está Él. No temeré, porque siempre estás conmigo. Y al instante la tempestad pasa porque Él es mi amigo. Aunque vengan tormentas y luchas, en mi barca ahí está Él. Aunque vengan tormentas contrarias, ahí está Él. No temeré. Porque oí ñanendie, porque siempre estás conmigo. Y al instante la tempestad pasa porque Él es mi amigo. Amén. Cristo Jesús es el grande, señoras y señores. Kuehe roju San Juan Nepomuceno pe ko'ápe centro de San Juan Nepomuceno jáka oñoĩ orendie hína. O sea que iteléfono oipuka ore ha'éngo okañy porque otĩ Jesús ndojechakaséi che apillapa. 1500 ya. Ropillapa che diciendo la egueotĩ tira. Programación. Programación no anda. No ha igual mba'épa dice. Wifi ya misma libre. Oĩma che wifi. No, pero no, pero oiko hína. Eh? Eh, no ha mba'éiko hína Vicente he'i allá la Vicente he'i ha Jesús poderoso Adriano Oliveira. Ehenoimi ñande Adriano. Adriano mena ñane jaravaimi pe ñane Vamos a llamar a Adriano. Oñontende. No, pero ajopyse en moto. Péiko ijopy peve hova jaovoleamo. Oh, eh. La puedo no pe. Allá no puedo pe anda anda ahí itanecha. Pe ya no ya se ko. No nemita Adriano de Oliveira. Eh, peve buscar. Ñanemita ñande socio. No, pero o, o, F moĩna. O, o enviaba. Ndaha'éi Adri. No, pero o enviaba solicitud ha'e. No, pues no, no pillamos. Solicitud enviada, pero no, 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 Adriano. Dice? Me cambié a Adriano. No, no, Adriano de Oliveira. Adriano? Adriano. De Oliveira. Déjame, mira. Hermano en Cristo, ajá. No ya acá en el centro en cos. No. De yo ocupado. Ndoikói ko Vicente, ndoikomo'ãi, ndoikomo'ãi ñande porque Adriano enviando ahora solicitud. Ya vamos a poner en vivo. Ahora no me Vicente, Vicente Calla. Jaka anína emondoro he'i nde. Emondoro jeýtama hína ho'u. Aníke eguerotĩ ñande único salvador he'i Mariana Caballero he'i. Canta pues. Ni eguerotĩ. Canta pues. Canta pues. No, pues ñande equipo, ñande equipo pe yuto. Vaya ni he'úi no ndiko kuéna. Ya ñande ovecha kuéna. Jajapo la en vivo. Ok, mba'e. No. Ku, ku, kuo partilla he'i. Mba'e, kuo partilla. Ku, kuo partilla he'i. Eh, compartilla he'i, ali, compartilla he'i. Eh, enviar una solicitud, Olivera. Ha'e, ha'e ndopillái. Compartilla he'i. Ya ocompartilláma hína. Ah, compartilláma. No, com solicitud envía. Liz Mareco te envió una solicitud de amistad he'i nde. Buen día. Están. Bueno, ahora pues ahí ñande 1350 estaba, 1000 personas está ya. Estaba. 1300 almas. Estaba. Ejumi Vicente. Ha mba'e la ndépa Vicente nde José la infierno. Te porandumi la llegame hablando seriamente. Pero upéva en serio. Te turista. Nde nde José la infierno. No, pues ya, nde la ñamano ha la infierno pe nde José nde yvágape José allá. Sí, anda. Ha che ai. Ha nde Germancito? Ndaikatúi kuri ndéi la oĩ la iferre aikuaa hag̃ua mba'épa. Ejumína Germancito. Odepende la ejapo guasukue umíare. Eh? Odepende ejapo guasukue la eho hag̃ua. Ndaha'éi la eho nomás ecamina eho de avena. Ndaha'éi ndaha'éi oĩ porã la Germancito he'íva. Mba'e? Ndaha'éi la jahase jahávo eheka oĩha la. No, ndaha'éi la ndejapo porãiteikue, la nembiapo porãiteikue ñande ndajahamo'ãi porã por un lado. Pero ñande jaguerovia Cristo ha'eha la Salvador del mundo, Cristo ha'eha la tape, pe, pe la Virgen María memby, ko Germancito-cha. Jemi upéi michĩmi centro ojekuaami Germancito. Emoĩvo che Germancito oiko itĩ, ha'ete itĩ, inambi, ijuru, hesa. Ha peichaite kue'i hombre, onase peteĩ niño he'i, ha he'i la Biblia-pe de que él crecía en sabiduría y en estatura. Y este Cristo vino y a los 30 años en el río Jordán se bautizó ha osẽ upe y he'i he'i hese Juan el Bautista, Ma'ãpi nde Juan, he'i chupe Juan el Bautista, ndéiko marã Jesucristo eju, marã eju che Jesucristo marã héra? Jesús, Jesús marã. Ndaha'éi pe héra Jehová? No, no, no. Ha'éngo Jesús voi la héra. Jesús, que quiere decir Dios con nosotros. Jesús de Nazaret. Ha upéi he'i Jesúspe, nde he'i chupe, nde eju che, nde eju ejebautisa ha opillápy la Juan el Bautista ha'eha la hijo de Dios. Nde eju ha che ni nde zapatusa namemo'ãi ejora hag̃ua he'i chupe. No he'i chupe, conviene que upéicha oiko he'i chupe. ¿Por qué he'i chupe? Porque oñekumpli hag̃ua la Biblia-pe oĩva che rehe he'i. Bueno, Jesucristo oike upe, oike upe ýpe Virgen, ha osẽ upe ýi. Mba'e oiko? Padre Eterno habló en el Nuevo Testamento. Habló Padre Eterno y dijo, Este es mi Hijo amado, he'i Jesucristo, en quien tengo complacencia. Epa itúva. Dios Padre Eterno he'i. Ka'i José. Ha oguejy peteĩ paloma oguapy ijaty ári he'i. En síntesis, jahasévo yvágape. Jajapo porã ñande trabajo. Germancito orekóva Jesúspe. Jáka orekóva Jesúspe. Audilio orekóva Jesúspe. Ha la gente orekóva Crístope jahaséramo yvágape. Ndaha'éi religión ni mba'eve. Atýra la religión oĩ ñane kohundipa aja, Vicente. Pero ñandéngo la persona de Cristo jaheja oike ñande vida. Péantengo la ha'etéa, péantengo la verdadero. La persona de Cristo ha'e la ñane cambia. No, kóa iletrado kóa che ha'e peteĩ kóa, kóa predicador, kóa. Predica. Apóstol, cosa así. Ha che upéichante acalcula. O sea, pe mi'imba. No, iñapatarã la ñane la ñane la legalmente. Oye, amigo. Ah, saludo a mis amigos de Defender, al Grupo Nacional Defenders, que me han ayudado para cantar, hacer estas alabanzas al Salvador Jesucristo de Nazaret. Kóa ha'e ko alabanza gui aja, héra hína péicha, ñahendumi. 2000 años atrás, en el aposento alto, 2000 años atrás, en el aposento alto, ou el Espíritu Santo de Dios. En un aposento alto tupaópe he'i, con unánime fervor. 120 esperaban oha'arõ hikuái la promesa de Jesús. Ha upéi oúta la Espíritu Santo hína, enui. Estruendo de los cielos, oiko peteĩ yvytu he'i. Descendió el gran Jesús. Todos fueron bautizados con el Santo Espíritu. Dios manda tu gran poder, manda tu gran poder a cada corazón. Dios manda tu gran poder, manda tu gran poder a cada corazón. El único ikatúva ñanecambia es Cristo con su Espíritu Santo, ndaipóri otro. 2000 años atrás descendió el Espíritu Santo de Dios y bautizó. Este gran poder antiguo es de fiel celeste don, prometido a los creyentes de humilde corazón. Dios está restituyendo este gran Pentecostés y el Espíritu sus dones nos reparte otra vez. Dios manda tu gran poder, manda tu gran poder a cada corazón. Canta Vicente Ángeles. Dios manda tu gran poder, manda tu gran poder a cada corazón. Otra de las alabanzas. Eva, Cristo vive, Cristo vive, Cristo vive, Cristo vive. Upéva upi ñande ñaime ko'ápe hína ñamomba'eguasu ichupe. Cerca de ti, Señor, quiero morar. Tu grande y tierno amor quiero gozar. Llena mi pobre ser, limpia mi corazón. Hazme tu rostro ver en comunión. ¡Que viva Cristo! Cristo está vivo hoy, ayer y siempre. Pasos inciertos doy, el sol se va. Mas si contigo estoy, no temo ya. Himnos de gratitud ferviente cantaré. Y fiel a ti, Jesús, siempre seré. Excelente. Alabado sea Jesús. Upéi japu'e ñande equipo iban a Gloria. No, ley la ñamombe'upaite moĩ acá ko'ẽtei, y no ovy'aitei. Gloria a Dios. Mboy pa oguerovia Satanás ko'ápe oĩ. Mboýpa la Satanás, ya talee ñande sí. Satanás, pues, Satanás. Ateo pi oĩ peve, ateo. Ateo, ateo oĩ mimi. Ya se mi. Yo soy ateo pe escribí peve la oime opeje la ateo ha upéi ambe'úta peve mba'épa la peperea. Ndéi ndaha'éi ateo mba'e. Che, che seguidor atýrõ oĩ. Ateo oĩ. Ha ñande ñamano jaháta yvágape ja. Evangélico. Cielo. A depende de trabajo. Eguerovia, egueroviáiko. Allá, imagínate para ella. Allá. La ndepýngo la odecidítamo oho la ejapo porãkuére. La eho la cielo o la infierno. Imagínate Ndepy, mba'éicha ere hína? Ndepy. Heẽ, ha ndepýngo la olehíta Ñandejára ikatu imbareteve ha'e nemondóta ha'e iláo ha Satanás imbareteve nemondóta iláonte. Ha máva upéva odecidí la nemondo hag̃ua. Heẽ, ha la ejapo va'ekue. Heẽ. Yvy'ái. Heẽ, la ko'ápe ko múndope ejapo va'ekue. Upévare ojedesidi. Ikatu ejapo la vy'a'i ha ndohechái Satanás. Ha nde más al lado, nde más al lado la de José. Ndépa negativo che. Ikatu ha upévango odesevi, ojedesivite la ejapo va'ekuérente. Pues ojapose vy'a'i pyharekue, upéicha ndohechamo'ãi Upéva por obra nde emoĩ hína, por obra tipo que nde pejapoakue la ejesalváta, no. Es por fe he'íngo la Biblia-pe, para que nadie se gloríe. Upéicha nde nde valekuépe ejesalváta, py aja mucho che che valeteikuépe gua'u. Ku tipo che ha'e ko'ápe hína. No che aeko alabanza apurahéi, no che che socio Vicente Yaca ha apredika hague ajesalváta córtepe. No, upéva ndaha'éi japredika hague la ejesalváta, ndaha'éi la ñande valeteikuépe. Eikuaa mba'éicha oĩ porã la nde eréva, buenísimo, es obra, obra buena. Che rontende porãitei, está muy bien. La, la fe sin obra es muerta he'ingo aja. La fe pe ko Germancito he'íva hína aja, la fe rekuámo la Jesús reha sin obra he'ise ifruto porãrã. La fe sin obra es muerta. Pero eh, la secreto ñande jajesalva hag̃ua es la fe en Cristo Jesús, tener fe por Cristo que Él ha muerto y ha resucitado de entre los muertos. Péa la jarovia. Ha oĩ ñande réra anotado en el libro de la vida, porque no he'i que al que se halló he'i, al que se halló inscrito he'i Apocalipsis, Apocalipsis justamente ko héro Pe ojetopa noñeinscribí noĩa héra, ndaipóivo Vicente Saéngel, ndaipóivo Germancito, ndaipóimo Audilio Sandoval héra inscrito en el libro de la vida, ndaikatumo'ãi oike yvágape, he'i. Bueno, ha mba'éicha oĩta anotado ñande réra en el libro de la vida? jacreéva de que Cristo omano ha oikove jeyha ha jaacepta ñane korasõme ha ñande juru rupi ja'e, Señor Jesús! Mávapa oaceptase Jesucristo-gui? Nde ha la ndaipói la nde nde réra la amoite ha upéi ndikatuvéima ñapunta. Ndaikatuvéima ko'ág̃a nde ko oportunidad eikoveve g̃uarã. No, ha pe amoite niko. Amo ndaikatuvéima he'i porque tarde piánsotama. Ha ikatu eña eña péicha eñanotaka jeýntema. Ndaikatúi. Ndaikatúi. No, porque omone Dios no, Dios oreko la poder. Ha'éngo la ha'éngo la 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 Biblia-pe, bueno, ikatu aja Vicente aja la omoĩ, chéngo avy'aiteíta la Ñandejára oscribí la Biblia-pe la nde eréva la cierto. Pero ndaha'éiko nde eréva ni che ha'éva ni la Biblia he'íva la la tema. Eh, apilla, pero la Biblia ngo la gente oscribí va'ekue jeýnte. Por lo menos. Pero máva odicta chupe. Máva odicta la nde, nde escribiste, bueno, bueno, nde escribiste ko'ág̃a la Biblia aja Vicente. No, pues oĩ oĩ oĩna segunda parte oĩma ko'ág̃a ahecha hína osẽ internet-pe oĩtama tercera parte nunga. Mba'e la tercera parte? Héra hína la Biblia, osẽ pyahúva, jeactualiza. Upévango en cuanto a idioma más actualizado-nte, pero ndorekói nada que peteĩ emoĩ chupe, emoĩ chupe, kóa kóa por ejemplo mbokaja aja. Kóa oje'e chupe mbokaja, mba'éicha kóa oje'e? Coco. Coco pero hi'a aja, coco, coco. Ah, taka'e kuápe. Emoĩ chupe semilla de coco o mba'éicha ikatu ñamoha'e. Bola de coco. Bola de coco, bueno, nde ere chupe bola de coco, che semilla de coco. Ha upévante aĩ ha'ekuérango traducción-pente la pe Biblia-ngo ojetraducínte aja, ojetraduci porã hag̃ua, oñentende porã hag̃uánte upeamínte. Entendépa? Ha emoĩ chupe, nde kóa mba'éicha embohéra, Nuevo mba'éicha Testamento. kóa héra, Nuevo Testamento ko antes oĩ. Germancito, kóa mba'éicha héra? Mba'éicha nde embohéra kóa, Semilla de coco. Semilla de coco, che achupe semilla de coco ha nde chupe bola de coco. Entonces, péante ko la, upéante la diferencia. Mbokaja'ỹiva. Pero la Biblia py aje akui upéva oñema'erãmiénte. Coco bola he'i amo. Coco bola. Ha semilla'ỹi oĩ porã. Semilla bola. Opillapa híke ya ya. Yo soy Mateo he'i. Mateo he'i akue. Mateo no, pero Mateo ko téra. Bueno, no ta'emi chupekuéra. Ta'emi peẽme. Bueno, peñatendemi ko'ã la ateo peẽ ndapecreéi Ñandejára peime upépe unos cuantos ateo ndapecreéi supuestamente Ñandejára. Ndaha'éi Ñandejára los dos voi. Ñamano ñande, nde ateo ha che ñamano. Ko'ag̃aite ñamano. Opytáma ñande cuerpo ko'ápe ha hasẽ hermanito ha Vicente omano Audilio ahí. Omano noñe'ẽvéima omano Audilio. Jeguehaka jahakáta la ambulancia jaguehakáta ihentekuéra ógape amoite tembiaporã otylávo porque omano. Omano Audilio ha omano la peteĩ ateo. Romano oñondie. Rohóma amoite ojetopa. Amoicho ojetopa la Ñandejára. Alma, nde alma kue. Ha la ateo he'i de que ndaipói mba'eve, ndaipói la cielo, ndaipói mba'eve, ndaipói mba'eve. Bueno. Mba'e che aperde? Mba'eve la apredika hague. Mba'eve ndaperdéi porque ndaipói mba'eve. Allá. Sí. Entonces ogana la ateo. Ndaipói mba'eve porque ndaipói mba'eve. Oñemano ndaipói mba'eve, supuestamente ndaipói mba'eve. Entonces, mba'eve che ndaperdéi la apredika hague allá. Cierto. Sin embargo, oĩ la infierno ha oĩ la yvága. Mba'e nde eperde nde guoviái Jesús. Reperdepaite ehóta infierno-pe eternamente. Aunque sea rei jepe es mejor servir a Dios. Cierto. ¿Entendés, Vicente? Aunque sea por lógica, es mejor servir a Dios. Ya la tema, ya. Ani ya puedo ir. Ya ahora. Peiko anclama ñande. Ha? Oiko oiko ñande kua. Ba. Ayúdame. Apea la tema. Ba. Apéicha. Oiko oiko che la che ma'ẽ nde wifi. No. Ba, ndoitirai. Na idingo conecta. Na iña conecta ñande. Ah, porque ubango contraseña. Sí, corta. Kóa omensajea ñande hína ndaikuaái moõguáva pero he'i ko'ã por ejemplo seguidor hína péicha osegi ohendu guive he'i Buen día hermano, ya me convertí en tu seguidor, estoy viendo tu en vivo con Yaka, quiero que ores por mí, por mi hijo Luis Emilio, es corazón duro, espero tu saludo, Gustavo Ferreira soy, bendiciones. Saludo a Gustavo Ferreira, bendiciones. Nde nde pu'aikuaái? No. Nde nde ne ma'érã Va. pe escuela pe recitado nde hikuái. Sí, 1400. 1400. Hetaiterei 1400. Ha mamá? De, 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 recitado nde hikuái. Ñahendumína recitado, Germancito, che upearã la aju entrevistáta chupe ambogurupa hína hína ag̃aite upéva exclusivo ta. Ag̃aite exclusivo entrevista desde la página de Mbururu TV online a la, acá en la casa de, a la, al amigo Vicente, una entrevista especial, un poco más serio allá. Ojapóta chupe entrevista hína ag̃aite. Aprovecha aju de San Juan pe kuehe ropredica, roju rojapo algún trabajo, entonces de paso apyta. Aréma py la ajuse Vicente la pohechamía, povisitamía, nunca che ndajúi apyta con tranquilidad. Cierto. Ha upéva heta igual tortilla. Ha mandi'o. Mandi'o y. Me llamó. Ha pyhare guare. Opa mba'e kuka. Upeichaiténte. Teho ñande hermanito. Ho'ysã. Teho ñande hermanito. Arro. No vos hermanito y bueno. Ndehoiha ne hermano, pues bueno, upe hague nde recitáta ñande ndehoihague la mandi'o. Señoras y señores, con ustedes, 1300 almas. Germancito Sáenzer va a recitar en la escuela peguare recitar ñandéve Yo soy paraguayito, algunas cosas. A vete la cámara de mañana, bebé. Ni de coguati, ¿Entiende, vale? Pues recita mi Uno, dos, tres, Germancito Sáenzer o recitata bebé. Ah, recitado, bebé, eso. ¿De dónde recitáis la escuela? No. Mba'e la escuela pe la rekuaa? Mba'e la ikuaa? Aikuaa. Nemandu'a. Por ejemplo. Matemática. Matemática? Mba'e pekuaa? Asuma. 5 más 7. 5 más 7 tengo... Jechami... Ay, 5 más 5. 10. 2 más 2. 4. 4 más 4. 8. 8 más 3. 8 más 3, 13. 11. Ah. 7, 5 más 2. 7. 7. Eso, esa pesa la ñane acaña bomba apoina. Pesa la yetuya. Después ya te mandi'o. Ha, mandi'o acusa. Para mí. Mamina. Péva mandi'o pytã. Ag̃aite ho'úta. Omoĩma ojapopuku. Cada semana se amoĩma mandi'o voi. Luz Silene he'i la mandi'o he'i ko yu'akua he'i che nda'ukuaái la mandi'o la péicha yu'akua he'i che la mandi'o. Aje iñaña ko'ã. Ha nde mandi'o eh. Mba'e che nda'uséi la mandi'o si upéicha ha'ete ku nañeñandúi ja. Nde reñanduha ha'úva. Ha che ha'use jey mandi'o la aju hína ko'ã. No, va'erã ho'u hína, oime. Orar antes de comer. Añete. Nde upépe la emorea. Mba'e chakãkuete che sai. Digo, nda'e. Vamos a bendecir. Padre eterno, en esta hora de la mañana, rome'ẽnde primeramente aguyje, gracias, eme'ẽre ore ko oportunidad de poder estar en este lugar y en este preciso momento ko'ag̃aite Señor Jesucristo ro'úta tortilla hetemíva ha péva ko nde epermiti eme'ẽmbaite ore ndofaltái ore ro'umiarã el pan de cada día, gracias Señor Jesús por ore salúre, Gracias por todo, Señor, y te pedimos que bendiga este alimento que vamos a compartir en tu nombre. Aníkena embofalta umiarã a los huérfanos, a los niños de la calle, a las viudas. En el nombre de Jesús, Señor, ajerure nde anime enfalta umiarã opavave oikotevẽvape che Ru. Gracias, Señor Jesucristo. Amén, y amén. Amén. Amén, Jesús. Ya te verá. Enseguida. En vivo, Buru página. Buru página y puta entrevista en Upépe serio ta. Ojo, mamá, ayuda ya, o sea. No hay que Imagínate ya de miércoles a las 5, ¿verdad? Vale, matemática, vale. Ya le paité. Vale. No le galo, va. Nda'ikuaa ndoutái chupe. Vale. Ndoutái lento chupe la. Aja, nda'éiko nandogustái, ogustángo chupe. Mba'e chupe 5 más 5, 10. Bueno, ajapo chupe ha ojehartapaite ha peteĩ ojavýpy. Ha upéva ha'e la ha'ete ku omopensáva chupe ndéko ere ivale escuela-pe ere che aja. Ha upéva ohendu ha ojolea jey omaña ko'ág̃a. Ya tipo ha'e ijespecial hína Ha pe Nora upéicha que che hermana ahí. Mba'e. Upéva ojavy ha oho discutir la iprofesor. Ha ha upéicha Oĩ porãme oho omoĩ porã jey chupe. O sea que ojavy ijaretei. O sea que ha'e oĩ seguro que ojahetaha. Ha oho corregir omoĩ porã jey chupe. Asunción he'i. Acá en capital de se come he'i. Amén, gloria a Dios. Vale. Es tu papá, te parece mucho. Bueno. Che mitãitítagui. Ko'águi itujave che, mba'e piko upe che itúa takua teko che che tujaiteíma mba'e peẽme nde barro. Ko'águi itujaiteve chehegui. O mba'e. Mba'e. 10 años ya casado yo día. 11 años la lea para ya yo día. De como 11 años no sé. Jorge Gaspar desde Asunción. Gracias Jorge Gaspar, cada mae. Ella saluda a mí Estela López. Estela López, saludos. Estela López. Estela López. Estela a mí. Ya ve. Gracias. Allí está. Gracias. Salud. Iporã nde socio Jaka. Aleemi nde kua. Oho nde ama chag̃ua. La oho ja ohóma hasyetei. Ko'ág̃a mba'echakuépe yma ndapechaiakue. Epilla nde pe egueusehápe egueu ha ko'ág̃a. Kóva mba'éicha héra? Máva? Ko, ese ese kuaáva. Ave. Pe yvyráiko. Ah. Ha yvyra óga. Péva oĩ la korápe. Mba'éicha héra pe ese oĩma iláo. Oĩma iláo. Mba, mba, mba'éicha héra kóva roĩva? Péva ndoikuaái yvyra he'i. Ha yvyra? No, pero héra oĩva pe. Pe kora mbytépe oĩva pio. Vaka, ñande ñaime kora mbytépe hína ya. Ha kóva mba, mba, mba'éicha héra pépe he'i he'i. Ja, ja, jahechami oikuaa pe he'i. Kóva mba'éicha héra nda yvyraha yvyra oreko la héra. Jahechami ojaheta pe he'i. Pe, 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 primero jaheta y premio saldo de 10.000 de cada chupe. 10.000, sí. Hendúva. Opo ojahertã, a veces amañáta hína. Kuña. Palo Santo he'i. Vaca che javy, javy verde. Otro. Eñevacunáva, eñevacunáva he'i coronavirus he'i. No. Eñevacunamo'ã. Ekyhyje. Eñevacunaha rire hikuái na ñañevacuna coronavirus ya. Eh, mba, mba'éicha héra kóva? Tambo he'i Oscar Brite, tambo ve he'i. Eh, Tambo se llama he'i. Tambo he'i. Oho ilado hína. A ver, otro. Palo Santo he'i Nelly Cabral. Mba'e Palo Santo. Ha otro. Kuña. Lucas Escobar ngo he'i. Echami umi kuñápa oikuaa. Mba, mba, mba'éicha héra péva? Tambo péva he'i Héctor Ortiz, Carlos Rivero Tambo he'i. Ya Upéva ha'e chupe otra cosa, Tambo ya, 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 Kóaiko ña, peha mba, péva oreko la héra pio. Nde, nde ndeikuaái. Mba'e. Kóa oreko que ver hína pe tansiero umi rapilláta, o no? Pero ojahetapaite, ehomi ojahetapaite léndome. Tambo. Che. Ndeikuaái ne. Ah, tambo la tambo ha la tambo. Ha ko'ág̃a ne ere upépe jahetáma he'i. Ata aruchoka otra cosa ya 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 se me o o oikuaápe he'i. Ata aruchoka. Che aimo'ãi novedaiteítagui mba'e ha tambo ha ndahasýi tengo la ere. Ha tambo. Horcón he'i. Che aimo'ã umi héra extraño vai mba'étagui. Novedaiteí. Péva oikuaa ipremio de. Entonces la vueltita, la vueltita antes. Ani que ya le ajena de hata. Bum, voy a embocar ya. Sí, sí. Mávapa oikuaa kóva? Mba'éichapa héra péa he'i? Ndojekuaái. Mba'éicha héra kóva? Leemi comentario gente. Marcial, Mari, Marcial Coronel he'i poi pe platillo he'i na'ã ha upéva enseguida la. No, pero no tengo no. No vale más che ngotãjyta upéicha la asado ndaikatumo'ãi oje'u hetaitei. Aja, hetaitei mba'e che nemanga opyta. Mba, mba, mba'éicha héra kóva mira. Ko che vehículo. Che vehículo. Ajapóta eju eju ancla Ya, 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 ya cortando, Corre camino, eh. Corre camino, ya se talento, eh. Corre camino, eh. Corre camino, corre camino, eh. Corre camino, eh. Será corre camino, será? Corre camino. Escribiendo mi hora, mi hora. Peteĩ escribe ág̃a pe recuerdo con el amigo Vicente aju hagua visitami che. De cuándo cuál escribe, hermanito? Más vaya vos. De katui. No. No. Escribe mi hora. Pe Noemí ore escribe ha pe enviami ore recuerdo. Vicente pe envia yaka. What? Voy con esa Dice mi 1211. A intentar llegar. Ah, no, no. No, me. Pero yo ya. Osẽ ikone. Eh, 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 Mba'e piko nohẽ che aju nohẽ ñande. No llega. Ha ndohupytypo'ãi pyha oñepytã. ¿Verdad? Oĩmapa, ápe osẽ, oĩmapa. Sí, ya. Háke, háke. De Háke. cae. Háke che ka'y. A ver, esa. Ay, ho'úta che ka'y, ho'úta che ka'y, ho'úta. Ahora es yuki, mira. Juky he'i Peru chupe. Ah, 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 Peru ñande chupe juky. Yuki, mi, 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 Ay, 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 ojupi. Evi, evi. Acá, ho'úta ndéve. Ñane guampa, ñane guampa. No ka'a. Ha'ekuérango, ha, ñane micrófono aipe'ami pues. Háke! Moõiko ohopa hikuái. Yo, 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 Hína che, ha, venga. Eipe'ami ñane micrófono pe. Mboy he. Jagua ho'upa ore jagua hína. La ita'ýra la ho'u angai. Péva mañamína la iporã. Eh? Naidefensa ningo acá. Mba'e Acá nahãi mba'evete ndaipýi. Nahãi? Acá un lado. Jovái ko nahãi kuángo yvate onde yvy onde hãi. Yvate onde. Yvate onde hãi ovecha. Pe ovecha. Yvate onde hãi. Ha pa ko'ã tembiapo hag̃ua guacha pa ko'ã che. Ahecha. Ojuka la la. La la ovejita. Ovejita. En mi barca ahí estaré, no te Jessy Villaboa he'i Argentina-pe ho'ysãiteíha. Claro. Ko'ápe igustoitei kuahy osẽ. Péva ha'éina. Sea la luz he'i la Biblia-pe. Upéva he'ise natĩ la ha'e hag̃ua la Biblia-pe oĩva Vicente natĩ eikuaa mba'éva. Emañami amoite yvate. Sea la luz y fue la luz. Eabrimi la hoja de Biblia. Ha moõime upéva pe luz. Naitéina. Eh? A uno adora kuahy aja. Hey! Oho maña. Uno adora kuahy aja. Sea la luz. Moõiko. Chéko sea Jehová oĩva teko moõ. No, no la lea esto. Naite la kuarahy hína. Péva Ñandejára ojapo va'ekue. Sea la luz y fue la luz. Eh? Oĩ Ñandejára he'i kuarahy. Nde ne che ne henduiete agua. Sí, oadora kuarahy. Dios sol héra upéva. Dios sol. Dios sol. Pero péva Ñandejára ojapo va'ekue. Mba'e López oĩ jasy va'e. Mba'e? Mba'e López. Mba'e López oĩ jasy. Nde kupa nde guove, nde mba mba'e he'i la mano pe jasy jaikuaa pe mano. San Felipe gua. O Mba'e nde calcula hag̃ua? Mba'éigua? Ha pe Ikaju kaju ai. ai. Ha la ipoguasu. Porque ndoikói, rohenói amieve. Si péva ndoikomo'ãi ñande la nde henói la WhatsApp-pe ha ore oĩ Facebook-pe, epilláva Oliveira. Teiko nde portugués-pe nde ñe'ẽ. Así es. Así es la vida. En mi barca ahí estaré. Ko el 4 de septiembre ñaiméta en Jatytay. Ko el 29, 30 ñaiméta en Troche. Ha ko el 28 ñaiméta en Liberación San Pedro ha San Pedro. Péva la che Momo. Liberación, San Pedro, Jatytay. Mba'e tiempo oĩta Liberación-pe? Ko el 28. De? Ko fin de Ah, o sea, ko sábado. Ese domingo. No, 18 pues. Para. Ka'apo jeýma. Péango hikuetei ta explicando pepe no mitã, péango che explicando, péango hikuetei la ovecha, péango cordero con Biblia. Cordero de Dios te quita el pecado del mundo, he'i pe diácono ombohasáva peẽme pe otia. Eikuaa mba'érepa la che apilla ko'ág̃a mba'érepa la Cordero de Dios he'i la Jesús. Porque iguenoitei. Iguenoitei ha upéva nde pe eréakue hína. Si la ovechápy he'i como un cordero ou he'i ha indefenso ha jagua jepe ojuka chupe. Jagua ojuka chupe. Ha ovecha imemby'i hína ozapateánte voi. Ha upéi upéva la último la ima'ẽ. Che upéva apy'a la ovecha. Ha'ekuéra iguenoitei nga iñinocente hikuái. Inocente Ha ñande upéicha ñane inocente ha ñane bueno. O ñande ñande puercoite ñande letrado. Ñande sinvergüenzosito. Upéva la ñañeha'ã la ñañekambia. Ma? Kure. Ha kure puerco. Ha ñandéko heta veces kure jajapo ñande jehegui. Kure la traime ha oñemobaño ha baño aparte ha no lo que ha. La kure. Para mí en cuenta ha baño. Okaka otro lado. Okaka aparte. Letrado. Ah, no entonces era caca. La kure. Ha picha ondo uy, ahí la trae tita, ¿verdad? Ha tengo estuvo ahí la picha o No usted. La ojypyre jepe. Ojypyre. Tembi'u ya pasando uy ha. Ni tembi'u ni mba'eve. Ni pe emoe pe ikanguekuéra. Oetũi. No, tú ando uy. Cordero. Acorda. Chao, chao, gente. Chao. Chao he'i peẽme Vicente ha Tomasito. Chao gente. Acorda pende. Finalizar.